Hola muchachos, bienvenidos a este video intermedio del curso de reparación de memorias de almacenamiento USB, en el cual les voy a estar mostrando cómo diseñar esta herramienta, el extensor con punta de test necesario para recuperar aquellas memorias de almacenamiento USB las cuales han fallado por firmware, y al momento de conectarlas al PC ya el software ChipGenius no es capaz de reconocerla. Entonces se hace necesario hacerle un reset en las patillas del controlador, o en aquellos casos en que lo permita el encapsulador del circuito, en las patillas de la NAND flash. Es necesario hacerle un reset con una punta de test, y hemos diseñado esta herramienta que le va a facilitar la labor en este tipo de trabajo con estos dispositivos, que es común que nos lleguen a nuestro taller con fallas de firmware y que ya no son reconocidos por el PC. Te invito a que me sigas por el video para que te construyas esta importante herramienta. Bien muchachos, para la construcción de nuestro extensor con punta de test, lo que vamos a necesitar es, en primer lugar, un conector hembra para USB, el cual lo vamos a reciclar. Usted puede reciclarlo, bueno, si tiene uno nuevo sin que no esté colocado en una placa, perfecto, pero en mi caso voy a reciclarlo de esta placa base correspondiente a una caja decodificadora DTV que tenía aquí en mi taller para usar los componentes. Vamos a utilizar un cable de datos de los que utilizamos comúnmente para cargar nuestros celulares, y una punta con su cable correspondiente a un multímetro. Bien, muchachos, ya tenemos todos los materiales que necesitamos para la confección del extensor con punta de test. Tenemos el conector, ya tenemos el cable para datos y tenemos la punta de test lista también. Ya los hemos recortado al largo que queremos darle. Procedamos al ensamblaje. Bien colegas, como pueden apreciar, ya hemos soldado los terminales correspondiente al cable de datos al conector USB hembra, es decir, ya hemos puesto positivo de alimentación, negativo de datos, positivo de datos, negativo de alimentación, y hemos soldado al negativo de alimentación el cable correspondiente a la punta de test. Es decir, este cable va soldado al negativo. Ya hemos comprobado el tensor y vemos ya funcionó correctamente, es decir, la memoria que coloquemos aquí tiene que ser reconocida por el PC. Ya nosotros comprobamos el cable y está en buen estado. Por lo tanto, voy a colocar aquí un pegamento impermeable para evitar que se me haga un cortocircuito y fijar correctamente los cables para evitar desprendimiento de los mismos del conector. ¿Qué pegamento voy a utilizar? Bueno, usted puede echar silicón, puede echar, no sé, alguna resina. Yo uso este pegamento ultravioleta que utilizan las manicuras para hacer sus trabajos, ¿no? En las uñas, en uñas. Yo utilizo este pegamento muy bueno para impermeabilizar contactos. Luego de que lo pongo, sí, que lo aplico, lo ponemos en una máquina de secado ultravioleta y esto nos va a quedar excelente. Así nos queda el extensor. Luego de que le hemos puesto el pegamento ultravioleta, vean que ya hemos recubierto todas las áreas donde se nos pueden provocar algún tipo de cortocircuito, y además esta pega nos va a ayudar a fijar el cable del propio conector para evitar que se nos troce con facilidad. Entonces, esta es una alternativa. Quizás usted pueda ponerle otro tipo de material que le permita la seguridad del cable con el conector. Bien muchachos, en este momento vamos a comprobar el extensor. Vamos a ver que esté funcionando correctamente. Vamos a insertar una memoria y vemos que la memoria ha sido reconocida por el PC. Así que ya tenemos listo nuestro extensor con punta de test para iniciar nuestras labores de reparación en memorias de almacenamientos USB. Y muchachos, espero que el video les haya servido para construirse el extensor con punta de test. No obstante, aquí en la descripción del video vamos a dejar un link de descarga de una guía en PDF que construí ya hace algunos años con este fin, para construir esta herramienta. Usted quizás la quiera descargar y guardarla
en algún lugar para luego construir la herramienta. Le damos las gracias una vez más por estar siguiendo nuestro video curso. Lo invito a que se suscriba a nuestro canal para que le lleguen las notificaciones cada vez que subamos contenido. Y bueno, como siempre les digo, siempre vamos a estar abiertos a sugerencias constructivas. Esperamos que usted esté aprendiendo, esperamos que usted sea capaz de desarrollar sus habilidades en esta bella arte que es la reparación de dispositivos electrónicos. Muchas gracias y nos vemos en la próxima.